Hamren constituency arlo rongso rongbot along ta arnivang Karbi atum pen borof kejor mate akangsam ahormu kejor asai keklem ingdang bom tanglo. Isi adet ahavar hapat along kacheraikomji aphan pulote jakong horang pen ma nangli kamatha. Bonta la kali. Ingsamjin atovar pen jongsi methang ahavar jok nangji pulote jasemet beha bepar alote anat kengkam kachejor pensi klemdam ik vek nangji. Kebe keche ahavar hapat along pini lapu-an kachingthurlong abidi konat koson penlo pulote beha bepar anat pen henlo. Bonta kadiya lapen ning kachepaningding abangke kenangsot binong. Labangso alam pini ilitum kachini amuluk aphai un-an pen kapangdang abang kenangsot. Karbi Anglong Live athengno inut Karbi angbong pen beha sai keklem kachepaduk khrup abangphu ilitum akorte lasonsi nangchepachinidun. Neli men ke Sarmen Tokbi lapen neli rong ke Serlong Chor Khorsing Ronghang arong. Si neli labangso akam kemang ajir ding ulo. Athe kedamtang ningkan ko-an ane ilitum Karbi Anglong along. Sami labangso Karbi Anglong ilitum ke amen Karbi Anglong. Sami chojor cholang sami bang akhei atum si nangjorbom. Chonam chore sitame ilitum bang akhei alongsi chonamdun nangbom. Lapen hala bang akhei ke ilitum akaphe do, ilitum Karbi osomar atum ke alam kethekthe pen kedanglok. Chonam chore along sitame alanglitum komane kaheno dak akeche akhei atum ke alanglitum aphan chongthu chobai pon do, neli thekdun nang ulo. Lasonsi alangli ke-ongdung aningkan penlo bangso borof angkling kachojor pensi alangli hemtun along hemrit chelana ilo. Arnisi along jumhek asika penle alangli long seta alangli ning chepadukde. Pinpur me aphrang akai a-ove ahut ke borof angkling osomar atum aphan nampiji pu seta hem thekup amat ke long ik-e. Athe hithi kulat along ansi kejor kelan asai theklongchot. Bonta pini arni osomar atum aphan rong rup along kachiru amekri keven ilong avarsai kelong lake Tokbi asangho kachepaduk pen ajok Hamren constituency arlo arnivang ta rongso rongbot bithe ta borof kejor abangphu la alangliphan choro ri un-e. Labangso asai kaprek kaprek ahavar along ta kejor kapaledam-et thekji aphan pulote inut banghini vet ke-un-e. Tangte kosonlo ke-unpo? Neli inutvet bai chokchedetji pusi nelitum a-group non sitame bang throk dotanglo. Lapen nelitum ribomlang, non sitame ribomlang, nelitum labangso a-group along komane jongsi nanglutdunji pulote, nelitum ponji alangli gari pensi jorji pulote gari ta pipo, lapen cycle pensi jorji pulote nelitum cycle si kepiji. Lapen non alangtum mathapo borof kejor a-season kejutlo le pu nelitum la-anchot kali. Nelitum non ke la borof kejor kejutlo pulo tangte, amethang arong arong pen mathe amethang kedam thek an adim an toipo alanglitum aphan, kove abagan lapen chek abagan lahai parju-anpo, jongsi adim longlote nelitum along pachevangthupo, tangka poisa lodunpo, hadak lo che. Lapusonsi Karbi akhei kachingthurdun thekji aphan kaprek kaprek asai kamatha pon thek apot Karbi Anglong Live penta kurvangthu pajirdun iklo. Jengkha ahavar along pen chenglok Badong rongsopi along an lasonsi bike pen borof angkling arnivang kejor pon theklong. Bangso pen ale kelong aphuthak Karbi Anglong Live Executive Editor Rongbong Terang aphan kapachini pon abirta ateng ke adontin a-osomar apor pen apor kapaniya mate kachiru ahut bangso aborof pen osomar amekri paham ilonglo. Sarmen Tokbi pen kapachini ponthu alamthe lapuson henlo. Non kisiman atum pu, neliphan nangpulo, bang akhei nangpajordun long nangnelo, plungjui nangpu, lasi neli anuttin aphan than tekanglo, labangso keplung ke ilitum jakong pen le plung nangji kali. Kangchek pen le ilitum plung nangji kali, ilitum methang atum keklem nangji, nangli methang amonit pit pala no lapen rong along than tekanglo, methang khei along le chenam nang, kenam atum sitame lapen kejor sitame methang Karbi akhei le jor nangpu. Chethan bomlo tangte, non lapu, labangso adim along neli choropiklo. Bang akhei along kevan anke Langtukthepi up to Badong anke bang akhei kevan pulote namdunde pu alam arjulong pemelo neli lapen neli methang masi chinidanglo. Lasi lason adim neli chorolo. Lason adim pulote ilitum jakong pen plung nangnelo. Nangne pulo tangte alanglitum ta ale kave ason klemji ma klemkle. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.